sibuan barita dinalaho babotohon ay Jesus Kristus do Tuhani ibana do nasawrak dohot di bata nang dohot ton di parbaria. Oras madihamu damang dok dainang di tasaluhukna pajupang mahita muserak dok video nami tikion dinalahu mangurupi hamu mangatusi hatani tu hatta ima jamita tu pertangyangan manang epistel tu hari Minggu 4 Juni 2020. Andorong soh pasatami jumolo mahita martangiang. Asini roha madihamu dohok dame nasian debata amata dok nasian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. Matius bidu sapulsada ayat 25 rodi 27 songon mahatan itu hatta. Ujui madidok Yesus hatana songonon. Upuji hoamang. Tuhan namang gonggomi banua gijang dohok tanoon. Ara ditamod dikon ho hatai sian jodo ni akana pistar. Dohok nama roha. Gabe di bapatar hoi tu aka sio dihonotton. Olo amang. Ai ido di halomon roham hian. Saluhuk nai nunga di pasah damang tuau. Asadang adong namanada anak dukon ni amai. Amai pe dang adong namanadai. Ia soholan anaki. Akup ni na pinodaan ni anaki. Mangihuton lomo ni rohana. Ido yanggo sahakna. Hurian itu hatta damang dok dainang. Masalongang do hita. Dia kapabahenan diri bata, marhite-hite aka jadi-jadian na. Terlumobi ma di masa-masa di tikion, nagurang jolma, mencoba untuk traveling, mardadalani, na bahkan gabe healing, gabe mangoncar kita, lama nadda pabahenan di bata, marhite aka jadi-jadian na, jala lam gurak kita memuji pabahenan di bata. Apalagi mau lanong akalibur nungain mana kapakan si nunga tor duduli jol matu dia ma inganan laho liburan ate. Nunga olo hita di 2 tahun nga olo bosan olo pe hita musena martadang tu 2 nya kadongata asaboi hita mangida pabahenan ni debata. Hal nadingkat dia kadamang dok dainang asalam tatadda jala tapuji Tuhani marhiti jadi-jadian nai. Damang dok dainang Yesus Kristus dipuji bana do amai. Alani akan nadinggan aka habal gauna na jumadihon langit dohok tano. Dipuji bana do saluhuk nai. Terlumobi ma alani hajonohon ni Yesus dohok amai naso tarsirang. Aisyada do ama dohot anaki. Tangbo tarsirang. Di pabahenan ni debata di Portibion memang dipuji Yesus Kristus dona ala ama ibana jala anak Yesus Kristus. Jojo dorahita memuji akan ajonok tu hita. Somal doi. Songon akka hita na mardongan nang songoni akan atau harus tianak konna bisa saja pemujian itu hadir ketika dia merasa ada kedekatan. Nah, ama doho Yesus Kristus pe, dia mempunyai ikatan yang tidak bisa dipisahkan. Pemujian ni debata, pemujian tu debata, mangida aka pabahenan nanda luar biasa. Jadi kita kadang ngadok dainang ikut tapasomal do, jonok tu akadongatta teh. Asabu ta explore akan ringgan sen ibana. Unang sei medau-dau hita, akan amardonga pe, iko bodo saling mendukung ate. Tidak akan adenggan asabui hita karamang dok dainang menilai secara positif akan nabinahenna. Molo sidau-dau hita bodo holang bahkan penilaian kita juga yang negatif masa dona tu akadongata. Damang dok dainang song-song ni donang terbalik dohot pangatusion ni halak Israel tu Yesus Kristus yang begitu renggang. Sehingga mereka tidak mengakui bahwa Yesus adalah Allah itu sendiri yang mengambil rupa manusia. Memang didok Yesus dona jala dipuji dona debata ala holip dona sien aka jolma napistar
Akan tibu parbinotoanna taringot tu hatai. Alani parbinotoan ni jolma tang tarjalosa sakap ni debata. Aitabo to dora boharo debata sangat berbeda memikirhon narikok di hita dibanding dohot kita memikirhon tu dirita. Akhirna Suhardo pangatusion ni jolma pabahenan debata. Jala memang dang terduru jolma pikiran ni debata. Tidak mah boharo Yesus Kristus raja ibana debata ibana ale ikuboton dibana do rupani hatuban. Rupani akahata halak nalea jala ikonido si pasangapon. Di halak Israel mana mungkin terjadi itu. Mau dianggap Mesir raja ya raja. Mau Tuhan hanya satu. Alai Yesus Kristus nang roh ibana membuat rupa ni jolma di bagasan haliar di bana seorang jala pola do ibana mati terbajal adalah bentuk sian kematian orang-orang yang hina. Alai odi patudu hodo bahado jolmai majalo Yesus Kristus. Ai debata todi ibana dang bui dijalo jolmai. Dang bui di ida. Ale marhiti Yesus Kristus gabe bui do saurap do tita aka berdosa. Ale ipe dang bui terjalo ni hala Israeli. Haru ipe dang terjakon ni aka jolmai akan mengandalkan pikiran, akan mengandalkan perbinotoan, dia mengatakan bahwa itu tidak mungkin terjadi. Itu didok Yesus Kristus hupuji hotu amang ala oding doi sian angka napistar marang dohot aka nabijak. Biasa do memang molo tabege hatan nabijak dang alani habisuhon nasian debata alai inilah yang selalu mengandalkan pikirannya. Malo di haportibionon. Dia hanya mengandalkan ilmu pengetahuan. Dia tidak memberikan hatinya. Dinalahu majakon pabahenan ni debata. Na lubi sian pangatusion ni jolma. Akan amang dok dainang perlu lo hita. Adong parbinotota pendidikata perlu. Alai sotung gabe parbinototai menadikon pangatusiota taringok tu debata. Kurang do memang akan pistar mangasahon pikiranna, bahkan dia sudah menganggap Tuhan tidak ada. Manang parbinoton nedo na tumi busian debata. Kurang do na akan pistar gawe ateis yang tidak menganggap adanya Tuhan. Dia hanya menganggap bahwa hanya ilmulah yang penting. Akan amang dok dainang sisongono manungai nekon si hindaratta. Ai holip doi hatai diaka napistar akan mengandalkan parbinotoanna. Terlumobi taringok tuna mangatusi isi do Yesus Kristus. Isi do ibana. Jika dia hanya memandang dia hanya sebagai orang yang hina, ya memang dia tidak akan memuji Tuhan. Dia tidak memuji Yesus Kristus sebagai Tuhan. Apa yang terida, bohado Yesus Kristus nang patudu dirina gabi Tuhan. Nang radi ibana mate, nang hehe sen hamatean, jalan mana itu surga. Apakah manusia juga belum mengakui bahwa dia adalah Tuhan? Damang dok dainang dia kena mangasahon parbinotoanna mungkin dang terjalosai. Alai akajolma na di bagasan kerendahan hati nama bahen parbinotoan nai ditoru ni hauduhonna tu debata boy doi terjalosa diakka rencana ni Tuhan ni. Bahwa kita tidak bisa mengandalkan pikiran kita alai ikon olo do hita unduk di pangatusion nang pinerade ni debata. Lapatan nadisi ketika kita merendah dalam mempercayai, maka itu semua akan kita terima. Nungana kadamang dok dainang itu pukon, tidak ma bahwa ama dohot anak idang tersirang. Ai debata do nang Jesusi.
aina buat rupa do ibana gawe rupa ni jolma. Bahkan todina pisa tutikion itu adalah rohnya Tuhan yang tidak bisa kita pisahkan. Di mata ama, anak doh tod di perbadia di bagasan sada hasada doi. Atau akadamang dok dainang ditasalhukna dungaino pena boy ma hitasalhukna mangida tang terpisah hapek de mata ama anak doh tod di perbadia. Alai gabi boy do hita lam takas mangida diaka segi pabahenan ni manang haroro ni Yesus Kristus. Yesus Kristus ma nagabi sipalua to di perbadia ma namalian hagugod di hita dohot mangalehon di hita pangajarion. Jala saat tutikion nang pe sojupak kita dohot fisik ini Yesus alai ikon di bagasan hapor syota bahwa roh Tuhan tetap masih ada bagi kita. Iduna mengajari kita sahat tu partikianon. Atong nuai kita saluhukna na porsia hita di bagasan Yesus Kristus di bagasan posni roh hama hita. Nama dok hita PHP dipakai Tuhan itu dinalaho manada pasu-pasuna manada dengan basana ala nang ipatuduh tu hita huason dewata marhiti aka jadi-jadian ni di tanganna naung teida hita pe ikorade mahita kadamang dok daina gabe sibuan barita dinalaho babotohon ai Yesus Kristus do Tuhani ibana do nasaurat dohot debata nang dohot toddi parbadia pos marohatta gomos mata hapor siai ia debata ama anak dohot tod di parbadia manotong doro di seling-lilingna dang mu bai nang pena lam tabba akapar binotuan ni jolma lam tabba nuan akapanosak ni portibion dinalaho manggulikon hapor siauta ikom masih hohot do hita naman dok hot do ama di bagasan hasadaun rak dohot anakna Yesus Kristus nang dohot tod di perbadiai atong Tuhan tama mangaramoti hita saluhukna amin martangi yang mahita mauliati madiasini roham male jahuba de mata nang hutangi ho kami hatam urupi mahami totong lahu mamuji ho marhite-hite aga habal kaumu jara ajari hami hali Tuhan asa pakyomu hami dinalahu manghatindakon ho marhite-hite anak Yesus Kristus tangi ho matangi yang namion amin.